sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. Yes, mga adas, kung feel ninyo gikapoy na mga ng kanta-kanta dito sa KTV, well, and gusto ninyo ma-relax, visit lang, of course, Adam and Steve Relax Massage Spa. And we have Miss Malu, the supervisor of Adam and Steve. And Miss Malu, please invite our viewers. Hi, I'm Malugo, supervisor diri sa Adam and Steve Spa. Kung gusto mo ma-relax o maayo inyong pamati sa inyong lawas, pamassage lang mo sa Adam and Steve Spa. Correct. So, na mga adas, asa ka ni located, Mama? Across sa concerto, ambang lang ni. Yes. Located. So, mga mga adas, kung paminaw ninyo kapoy mo sige kanta-kanta, ganahan mo relax, dara. Adam and Steve. Opens 24 hours. Okay, so there you go mga adas. Daghan kayong salamat. And biyaan ta na mo kay magpa-massage na ko. Bye! Didn't even get to cross.